laga team khan, Noklak district laga kiman jon aise, bishi khushi pai ase. Aro moi yate first te Taste of Noklak Society nam para apnalok ke sob ke khushi aro salam janai di ase. Aji moikhan yate jama kura ekdum Isor ke thanks dibole ase. Time ekta anishe. Etu nishina moikhan eni dream te bi napa. Eneka hobo niki koi kena nishina moikhan thakishe. Hoile bi kosis kuri kuri kena sal ena jaishe. Aru yate sir charjun, last time bi Sir Francis and Sir Pem charjun ahi kena wonton etu laga group to set up kuri na jabo lage koi kena Noklak district te moikhan ke inform kuri kena, look kuri kena, tuk loi kena kura to aji etu moikhan result paishe, bishi khushi pai ase. Moikhan kinar te, border te ase, nodi dangor par kuri kena, aru pahar par kuri kena ahi kena to eneka thakibo nishina bi bhabishe hola. Hoile bi aji moikhan nijor para manpower moikhan ki pari ase, etu para kam kuri thaka te modot kuribole missionaries khan etia to moikhan ki, moikhan la life livelihood project ekta moikhan banai lobole time ani dia, aru saman ani di kena moikhan la samna te rakhia dikhi kena bishi khushi pai ase. Moi first te moi Taste of Noklak Society laga alop highlight kuri di kena hi kotha to alop kobo. Moikhan kina suru hoise koile jodi nam bi Taste of Noklak Society to kina ase na bhabi thakibo. To moikhan to last time moikhan first moikhan eye opener ase, moikhan suku khula ase. Training jaise moikhan. CIH koi, Central Institute of Horticulture. Tate training jai kena moikhan alop buji loise. Shiki lo ahi kena moikhan to moikhan laga jaga te nijor laga suku para dikhi kena nijor area te ki pai ase na, nijor bagan te ki pai ase. Etu khan organic khan to moikhan to plenty ase, hoile bi moikhan najani thakishe. To ahi kena etu suru kuri kena still moikhan 13 members para etu kam kuri ase. To like wild apple, sir para bi koi thakishe. Wild apple to plenty ase moikhan la jaga te. Hoile moikhan to etu to eni waste nishina bhabi thakishe. To etu khan loi kena moikhan food value added product moikhan etu kam kuri kena moikhan etu bikai ase de. Etu chutu chutu like 20, 30 rupees ena bikai bikai kena moikhan etia olop earn kuri ase. Aru like banana, mango, etu khan to moikhan to eni bishi ase moikhan. Ekbar khaishe amoni lagi na bi chari di. Hoile bi etu to moikhan to kina preserve kuri na rakhibo lage. Etu khan kuri kena moikhan chutu kam ekta kuri jai ase koi kena etu koi di ase. Aru moi nijor kotha te tu koi dibole mon ase. Loni ham niu tsun de society nyang ku thi wa phele nonga. Ngaso ashe na so wal ko yam na hangi shi na nong. Hama loni machine kiu dai na do. Nong nong individual. Thengai kan lo ko na nis de phele ham achi ai no. Mele no district nuko ham Noklak. District nuko ham loni wonton da group niti zu form yang ki gune yu. Ham a pe mo. Tsu la kan ki chi lo ko thiau na khale. Ham thengai na tsu ko we shi chi. Ko machine na ha ga ya. Machine na ha ga shi lo na me nei mo. O gong na chi shi chi. Nong di yang he ga nei chi na ko loni. Ham au ham hamong go shi na bi le. Kada ham lai nong de na da lo wo. Nong di ko we go ashe na so nai. Sir Pem Francis ngane de deng go. Ham au khan ngoi ga kan gi ya ta gi ga da ham a. Nong de zlap lu shi ga. No yan nai do ham lu la wa dan shi ya. Ham lu. Ti a le san noi nge he e. Nai sa cheng zai na do. Mo wa ne. Lo thia ne. Nong shu go ham a. Group hoi nong go te di tha so Noklak district na ko ham na yu ham a be mo mong na kiu ko. Hawai ging san chi shi ki chi lo chi lo ba the lo. Nong go chamong bo che niu chun de athang kiu chun non chak le nong ne. Athang na ko phon phon ga dai kiu chun non chak lu ya hele ka ham a be mo ko ya chi lo chun a the ko nong lo ko. Nge chi. Aru sir yate moikhan kam kuri aha to. Moikhan poila para bishi dukh para kam kuri kena ahi ase. Hoile bi machine khan para modot kura tu nathaka, nathakishe. Hoile bi aji moikhan to etu nijor ghor te ani na rakhi dishe, moikhan bi try kuribo. We'll try our level best etu kuribole aru shikai lobo. Aru age te bi dusra kam kuri ja te moikhan napungja kiba thaki kena ahishe koile modot kuri dibi koi kena moikhan kam kuri ja aru age te bi ena kuri jabo koi kena ani short te koi ase. Aru NBHM apnan la department bi koa nishina Isor para apnan aji manu ki grass level te tak pungji kena kam kura karne Isor para apnan family te blessing rakhi dibi, ministry te blessing rakhi dibi koi kena etu bi koi ase.